Tapos tawagin mo siya. Daddy! Sit! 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 Oh! Daddy! Ano siya? No, Ted! Ya Allah, Allah, sige. Daddy! Ah. Sit! Sit! High five! Shake hands! Shake hands! Up. Up! Ganun ba? Oh, sit. Sit! Ready, sit! Catch! Gentle! Yeah, gentle doon. Eh, ba, la, si Chami nga. Chami! Sit! Chami! Wood! Chami, sit! Sit! Chami, sit! Chami, sit! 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 Oh, si Teddy yun na. Sit! Oy, good. Oh, sige, come. Sit! Now, give. You give it. Good, Chami, good. Ready po. Gentle! Oh, si Eri, go. You go there. Eric! Eri, go there. Eric! Sit! Sit! Ambon! Sit! Sit. Ma! Sit! Sit! Eric, sit! Eric, hindi ikaw. Sit! Sit! Tabi! Ay, tabi. Sit, Eric! Sit! Wala. Shake hands ang alam niya. Shake hands. Oy! Tete! Ba't kaya gumisis? No! Tete, Eric! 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 Ayaw na na. Oh, si Teddy na lang. Ted. Tete! Teddy naman kasi napaka maligalig. Tete, sit. Ang kulit mo. Sit. Ay, Alala na. tawan! Ang akala ni Chami, inaano siya, pero hindi. Gusto niyang makipaglaro. Kaso malaki siya masyado kasi. No? No? Chami. Sit. Si ano? Chami! Si Blacker. Ang palis ni Blacker. Oy! Ang tulad. Nagfi-flinch ka naman. Dapat ikaw yung mas ano Sit. Oy! Yeah. Kasi meron pa. Nalalaway na si Teddy. Teddy, come here. Teddy! Wala. Teddy! Sige, yun o. Okay, sit, Ted. Teddy, sit. Sit. Ikaw, Chami. Sit. Teddy, sit. Oy! Nyaki din ni Chami. Napaka OA din ng Chami na to. Nope. You give me that one. Daddy. Look at this one now. Oh. Daddy, you look at this. Ay! Hey! Nalutang-lutang. Tingnan mo. Si Chami, ang chill niya. Grabe. Anak, itaas mo nga yun, oh. Ma, what is chill? Just chill. Chill. Dad! Nakain ko yung mga balat na to.